Regional Office 5, Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Hatod sa inyo kan DZGB, ang programang Lakaw, Maghiras sa Taon kan Jubileo. Programang mahiras kan importanteng impormasyon sa Jubilee Year 2025 kan sa tuyang Katolikong Simbahan. Lakaw, Maghiras. Ipagrukyaw ang mabalaog na taon kan Jubileo. Kaiba si Jenny Balyeran asin Monsignor Chris Bernarte. Digdi sa DZGB. Maugmang hapon po sa Satoy Agabus mga tugang. Welcome po sa programang Lakaw Maghiras. Taonin Jubileo asin mag-irimbahan na naman kita sa kudalas stress ning pagkahapon. Ini po si Jenny Balyeran with Monsignor Crispin Bernarte. Good afternoon po, Mons Chris. Good afternoon, Jen. Good afternoon sa Giraray, sa Satuya mga taga-subaybay, mga nakikisaro sa tuya sa padagos sa pag-adal manungod kan sa tuyang pagtubod. Yes, opo, ngunyan po, petsa 14 kang bulan ng Marso 2025, asin ngunyan na Biyernes, iyuman ang enot na semana ng Quaresma. Tama pa ako, Mons Chris? Okay. Tama. Apo, so mag-iniribong-ibong Mons Chris ang mga aktibidades sa palibot. Nahiling ko po, nagkakaigwa na ng pag-station of the cross, may tizay, and iba pa po. Kasi bago Mons Chris, pagsakay ko sa pampasadang jeepney papasiring digdi, may mga nag-uurulay ng mga estudyantes. As yung pigasabi ninda, ano ba talaga ang dapat i-give up Mons Chris sa panahon kang Quaresma? Sabi kang Saro, ay ako ngaya, okay na da po Mons Chris sa iya na i-give up niya da sa boyfriend niya, dahil nga lang da i-give up sa pagkakaning karne. Nagiulok ako Mons Chris, talaga, pwede pa, kaya pala i-sacrifice ang love life, ano? Pero ano ba talaga Mons Chris ang marina simbag pag-arog ka na hinapot ka po? Para sa kuya, kung ano ang marayrahay na i-give up, ang simple sana sa kuyang isisimbag dyan. Kung ano ang sa kuyang attachment sa buhay. Okay. Ano man na bagay na kuakan sa tuyang oras o panahon, tanganing irayo kita sa dapat niya itong tutukan, ano man na bagay iyan. Pagtubod is one, o ano pa man ang mga responsibilidad sa satuyang buhay. Dulpi kitang mga attachments. Yes, iyan opo. Oh, actually Mons Chris, ang mga pigasabi mo po baga ng mga attachments, actually dipisilan magabutasan, di ba? Kaya attachment. Na-attach ka talaga Mons Chris ning sobra. Kaya mahiling mo talaga na talagang sakripisyo po Mons Chris. So kasi bago Mons, sabi ko may mga Station of the Cross, Tizay, parang parte ba, parang maisasabi ta ba Mons Chris na parte ini kang kultura kang Katolikong simbahan Mons Chris? Yeah, very good. Parting-parte iyan. Asin tugma ng God naman ngunyan sa pinupunan tang tema. Sa tuya bagang sinaro-saro sa mga agyat kay ning jubileo para sa tuya, sa panginutan kan pangataman niyato kan sa tuyang kapalibutan, pangataman kan sa tung ekonomiya, pangataman kan sa tung salud, pangataman kan sa teknolohiya kan sa tung panahon ngunyan. Asin ngunyan na hapon sa tuya natutukan ang pangataman kan sa tuyang kultura. Gabos na tawo may sadiring kultura. Gabos na kultura, igwang duwang pandok. Igwang marayrahay, igwa man na maraot. Itong marayrahay sa tuyang ipapadagos, itong kung anuman ang may pagkukulang o sabihin tang maraot, iyon sa tuyang hipnuan, pakaryon, tanganing maging magayunon ang ekspresyon kan sa tuyang kulturang iyan. Ngunyan, dumang kita sa imong punto na hiniras, partner na Jen, na parte ni kan sa tuyang kultura ang pagka-relihiyoso. Tama. In particular, kitang mga Bicolano, sa susog sa mga pahayag kan mga sociologists,
sa satuya dang mga Pinoy, kitang mga Bicolano an saro kung bako man ang pinaka-relihiyosong kultura o grupo digdi sa satuyang bilog na nasyon. Pampangueños are also noted to be a very religious culture. Pero tinatawan ng ipagmidbid kitang mga Bicolano. Saro ining magayunon na pakamidbid sa tuya. Bako man ta kita mas matibay, mas marhay kikan ibang mga rehiyon, kikan ibang mga lahi digdi sa tuyang nasyon, kundi ini sarong pandok kan sa tuyang identity na sa indang nahihiling. Kaya dapat niya to ining tungkusan, dapat niya to ining ipagpasalamat. Kita daa mga relihiyoso. Asin, iyan sarong kayamanan kan sa tuyang lokal na kultura bilang mga Bicolano. Kaya ngunyan, punan ta dyan ang sa itong pag-adal asin paghurup-hurup. Ano itong mga pagkarelihiyoso kan sa tuyang rehiyon, kan sa tuyang lokal na kultura na dapat niya itong papagyamanon, dapat niya itong tungkusan, papadanayon, asin payamanon. Ang sarukan, iyon sabihong kong pakamidbid kan mga Bicolano kam papel kan simbahan sa saindang buhay. So pagkareliyoso ini, may parte ang simbahan sa satuyang mga puso. May parte, may papel ang simbahan sa satuyang buhay. Kaya tinatakwan ta iyan ning magayon na pahayag o ekspresyon. Ano ang papel na inikan simbahan na pinapahayag ta sa satuyang buhay? Ining satuyang dayaday na pagpangadyi bilang sarong pamilya, bilang sarong grupo o neighborhood ning magturugan. Kan mga panahon, kan aki pa ako, ang family prayer obligatory sa satuyang mga pamilya. Ang mga aki, nagkakarawat kami o nagkakarawat kita pagkatapos kang klase pagkahapon. Pero ang pagdiklom, madalagan, mauli sa harong, maparanadyi kan Angelus, asin pagkatapos kayan, anytime sa pagkabanggi, may pangadyi kan Santo Rosario, o may pangadyi ang bilog na pamilya. Magayunon na ekspresyon. Iwa nga di ka ito more radical expression na daita nangon niya nahihiling sa presenting panahon. Alagad, igwa kimagayon na revival na tibaad matawan tang kasimbagan. Kam panahon ang bagting kan simbahan kan Angelus o pigaapod tang alas 6. Nagpupurundo ang tao diyan sa tinampo tanganing mga G. Pag nadangog ang bagting kan simbahan, minapurundo iyan. So, magayunon na ekspresyon kan pagkarelihiyoso, ekspresyon kan pagtubod nin sarong Bicolano. So, sabi ko, igwaki magayon na revival na nangyayari ngunya na panahon, na ekspresyon kan satuyang pagkarelihiyoso. I don't know kung sa gabos na malls nangyayari, pero igwaki mga malls na igwang 3 o'clock prayer. Yes. Yes. Igwaki mga malls na ang pagpuong kan 3 o'clock prayer may minapurundong so mga tao. So mga sales ladies, salesmen, so mga customer minapundo saglit tanakisumaro diyan sa nadadang nindang pangadyi. And then nangyayari man sa Angelus. So magayuno na mga revival. Tangani na balikan ta itong kayamanan kan sa tuyang kultura kang panahon. Bako man na nagkambyo sa tuyang buhay na nagtalikod na kita sa pagtubod. Bako, kundi nakambyo dalagan kan sa tong buhay, sagkod so estilo kang buhay na apektaran. Very fast na baga kita ngunyan. Ang hero, kaya ito paluway-luway. Ngunyan, masiggato na minsan sa
nagkakahiriling tang mga aktibidades intirong siribot, intirong pakaraskasan. Dahil kaiyan na lingawan o kaya na set aside itong importantehon na gibo-gibo kan sa tuyang kultura. Alagad mo niyan, may mga paagi. So, balikan kung giraray, iyan sabi kong nangyayari sa mga malls ngunyan and other places na igwang mga pangapudan, moments of prayer na sa haliputan na minuto, inaalok kita asin igwa ki mga nagsisirimbag ka iyan. The 3 o'clock prayer, the Angelus, ano man iyan. So, saruining pagirumdum sa tuya kan sa tuyang pagkarelihiyoso. Ang buhay niyato ning pagpangadji. Saro pa kanian sa tuyang pagdebosyon. Digdi sa tuyang probinsya, dahil na kita maluwas. Mayamanon kita sa debosyon. Dahil ta paghilingon, igwa ki mga negative aspect dyan. Igwa ki mga popular devotion na nagiging secular na nangyayari man pero bako nang susog sa tunay na katukduan kan simbahan o kaya tunay na palakaw kan simbahan. So data pag-urulayan iyan kundi so kayamanan kang kultura. Igwa kitang mga debosyon na dapat ipadagos niya to. Dahil tampag debosyon na ini, minasararo sa tuya. So yaon dyan bilang sarong komunidad na nagrurupyaw kan sarong pagtubod sa paagi ning mga debosyon. Dali na naman ang panahon. Sabi mo nga ni partner Kasubago, nahiling mo itong mga nangyayari ng pag-istasyon. Yes, opo. Yan na panahon. Na magayuno na pagirumdum sa tuya. Anong pag-istasyon? Pagirumdum kan agi-agi kang pagsakit ni Jesus na kagurangnan, tangani na sa tuya na mamidbidan kung ano itong sa iyang pinadigdihan, kung ano itong binuwisan niya kan sa iyang buhay, na ding iba kundi kita ang sa tuyang kaligtasan. Kaya magayon na pinapagirumdum kita kaining pag-istasyon na ini. Inaapod tang Via Crucis, okay? Dalan kang krus dahil ta iyo ini. So pag ako ning krus, pagpaasan kang krus ni Jesus na kagurangnan, tangani na asumiron niya ang sa tuyang mga kasaklan, balukatong kita dyan, asin maitaw sa tuya ang katalingkasan. Kaya magayunon, ining ginigibo ta. O lugod pa man, dahil ini maging aktibidad sana ning mga gurang o kaya aktibidad sa ning mga kababaihan. Ang sa tuyang kayamanan kang kultura, pagkarelihiyoso, bako tabi ning eksklusibo sa mga gurang, bakong eksklusibo sa kababaihan. Kayamanan ta ini. So, lalaki o babae, aki o gurang, kaya dapat niya itong papagdanayon. Dapat niya itong tawang kihalaga, asin, daya-daytang ipadagos. Dahil ta kayamanan. Okay. Ipag-orgulyo, dahil ta pagsayangon. So, iyan ang pagkarelihiyoso ta. Parang walang pigpipiling edad po, Mons Chris. Yan. May magayon po baga, Mons Chris, na aktibidad ang Diocese of Legazpi. Ini pong Station of the Cross, di ba? Na pinagigibo every year sa Kawa-Kawa sa Ligao City. Iyan, magayon na programa kan sa tuyang mga kaakian. Lugod pa man, ang sa tuyang mga holiness, bako sana ngay mga istasyon duman sa Kawa-Kawa. Ay nangyayari kayaan sa satuyang sa dining lugar sa lambang parokya igwa kayan. Magayuno na kung may panahon kita, kung may pakasabot kita, kung may pagmakulog kita digdi sa magayunon na gawi kan sa tuyang lokal na simbahan o komunidad, parte kan sa tuyang kultura na aprobit saranta ini. And then, pag-abot naman kan imbitasyon pasiring sa Kawa-Kawa, pasiring man sa mga holiness, siring man sa mga gurang kung kaya ninda. So, yan ang mga palain-lain na
pagpahayag kan sa tuyang pagkarelihiyoso bilang mga Bicolano, bilang mga Albayano. Bilang Okay. mga Pilipino sa kabilugan, naramdaman ko ang panahon naman garo mga partner na minagurang ako digding maray. Kapag balik digdi sa mga Pagbalik. malain-lain na kayamanan kan sa tuyang kultura, kan sa tuyang lokal na simbahan. Tangunyan, garo dain na lamang nahihiling. Okay. Garo dain na malisyan, na igwag kang magayunon na inagihan. A beautiful past na dapat niya balikan. Kaito, igwa kan inaapon na Barangay San Birhen. Okay, of course. Okay. Ang titulo is not Bicol. Okay. Barangay San Virgen. Oo. Okay, ano po yan, Mons Chris? Actually, ngunyang ko lang din po yan adang... Kaito, igwa ki Black Rosary Okay. na nangyayari sa limited numbers of homes diyan sa neighborhood. Asin burubang ginanggad iyan. Nangyayari iyan. So, halimbawa, digdi sa harong mingon yan na banggi. Pagkatapos kang pagsanto rosaryong iyan, ining grupong ini, barangay na ini, malipat kaan sa masunod na harong. So sarabay iyan may mga representatives and lambang Per pamilya home. diyan sa neighborhood. So Okay. daig tapos iyan. Igwa pa iyan ikasarabay na pigapod na estandarte. So igwa kayo yan ng symbol na piglilipat. Aside from the image kang Blessed Mother, igwa pa kay itong garong coat of arms, garong shield na dinadara itong estandarte. Nangani na maging makahulugan itong seremonya. So, dain na iyan. Pero may mga nangyayaring similar activities like bagaining devotion kan Lord of Pardon na naglilipat from house to house or from home to home o kaya Divine Mercy. So, iyan. Pero kay itong panahon, years back, ining Barangay San Virgen na sarong Marian Devotion, talagang gabos dyan sa neighborhood. So, nangyayari. Kaya, halimbawa, duman sa indong sityo, nangyayari ini dyan, diktiman sa muyang sityo, duman man sa indang sityo. So, sarabay. In one evening, kumpirang circles of prayer, kumpirang circles of BECs, kang panahon ang nangyayari. Hanggang matapos Kaya, po, Mons Chris, yung harong kang barangay. Yan. Okay. So, kaitong panahon paano ang komposisyon medyo iba ikan sa nangyayari ngunyan. Anday burod ta kaitong panahon usually gabos Katoliko ang neighborhood na iyan. Kaya dahil kilak nalalaktawang gabos lambang harong talaga dinuduman ang kayan kang small cell. Kaya saro na itong ladawang kang BEC kang panahon. Dahil pa itong kan word na basic ecclesial community o sakop sa dit na komunidad ning pagtubo. Dahil pa iyan technical term na iyan, pero nangyayari na itong selebrasyon kang pagtubo. Nata tapasilunon sana para sa tuya sa mga Pilipino, lalong-lalo na sa tuyang mga Bicolano, dahil tapartikan sa tuyang kultura ang pagiging relihiyoso. Ang pagtubot tinatawan taning ekspresyon sa paagi ning mga selebrasyon siringkan pangadji na sarabay grupo asin pagdebosyon. So iyan saro pa sa ng pando kan sa tuyang mayaman na kultura. Parang magayunan po, Mons Chris, sa mga istorya mo. Kasi nahihiling ko po duman na napapreserbar man giraray po, Mons Chris, so culture, kasabay kang pag-adaptar kang modernong mga pangyayari o changes, ngunyan, di ba po, Mons Chris? So, dagdagan po ito, magayon yung punto iyan, pero malaog kita dyan sa pagbalanse kan ining mga magayunon na winalat sa tuya
kan satuyang kultura asin ining modernong estilo kan satuyang pagkabuhay. Nalugod naman ang modernismo dahil makaraot ka ini. Halimbawa, saro pang pandok kan satuyang magayunon asin mayaman na kultura, iyo ang pagiging yatong magalang. Lalong-lalo na kitang mga Bicolano sa satuya, parte kan satuyang pagiging magalang, kita baga nagbibisa. Yes, opo. Saan kinukuata ang kamot kan satong magurang, kan satuyang mga superior, kan satuyang mga kadugo, asin satuyang hinahadukan, pinakaagda sa angog. So, sarong bagayunon na ekspresyon kan satuyang kultura na dahil man ininahiling sa ibang kultura. Pagiging magalang. Asin, ini sarong external na ekspresyon na nahiling kang gabos. Kung di kang pagalang sa sarong tao, di ka man magibukan, di mo mong kukuahon itong kamot niya, asin sa tuyang hadukan, sa tuyang ikaag, sa tuyang angog. Alagad, dahil kang pagalang, ginigibo ta iyan. Asin ginigibo ta iyan sa atubang kang gabos, sa publiko, di taman iyan tinatago. Paktikan sa tuyang pagiging magalang bilang kultura niyatong mga Bicolano, kultura niyatong mga Pinoy, partikularmente bilang Bicolano. Iyan na pag-apod ta sa lambang sarok na may respeto. Ang sisay man na nakamato sa tuya, may respeto. Kulturang Pinoy, dahil ta pwedeng apudon ng sa tuyang magurang kan sa indang nickname o sa indang tulo. Ibang kultura nangyayari yan. Halimbawa, kultura kung puti. Ang sakuyang ina ang ngaran, let's say Elizabeth. Pwede ko apudon ng sakuyang ina Elizabeth. Good afternoon. Okay. Kuyang kultura dahil yan pwede. Ang sa kuyang ina, si Maria, dahil ko pwedeng apudon Maria, tabi man, magdigdi ka. Minsan magpatabi pa kita, dahil ta pwede yan gibuhon. Sa kultura tayaon ang title of respect. Ang magurang, igwang partikular na pag-apod niya to. Okay? Si Pai, si Itay, si Papa, si Mama, in modern times, si Daddy, kung ano man ano. Ngunyan, kasubago na sambit mo itong modernong modernong estilo, lugod pa man, dahil magraot ka ini. Ngunyan na panahon, kung minsan pigkakarawatan ang mga title of respect na ini. Hain si Padir. Ay si Pudra. May mga iba ng Mons Chris. Yan. Upload. Si Padire, si ano. So, the title of respect, siring baga kay Jesus. Dahil nga naapod sa ibang pangaran, an sa iyang ama na sa tuya man ama, Abba. But sabihin, Father, Daddy, iyo ang dayaday niyang pag-apod. Title of respect. Iyo mang kita. Alagad, bakusan na kita sa satuyang mga magurang. Very rich ang satuyang kulturang Bicol noon. O kabilugang Pinoy. Ang satuyang mga matuang tugang. Pirmi nang gadyaon si Manoy, pirmi yaon si Manay. Ate, kuya. Yan, ate, kuya sa Tagalog. Yes. So, dahil pwedeng apudon ang si isay man nagurang, senior citizen, na daing tiyo, tiya. Okay. So, iyan mga ekspresyon ng pagalang na minapahayag kan kayamanan kan sa tuyang kultura na dahil pigbabasang-basang ang papel nin sarong kapwa sa satuyang buhay. Lalong-lalo na itong mga may edad na o kaya may katungdan para sa tuya. Pagpahalaga niya to sa pamilya halang kawon. Ang pamilya para sa tong mga Bicolano, sa tong mga Pilipino, sarong oportunidad ning pagtalubo asin pagbilog kan sa tuyang buhay.
Ano man ang satuyang problema sa buhay, maduman kita sa pamilya. Bako man ining matitibay. Bako man ining mga huyang kwan kateripunan ning mga psychologists, ning mga psychiatrists, mga counselors, bako man kundi therapeutic ang satuyang pag-uli sa pamilya. Kita nauumayan, kita nauulian dahil kang kayamanan kang pamilya na minimidbid ta, na ang presensya kan sa tuyang pamilya mahalagang gayo sa pagbilog kan sa tuyang personalidad, kan sa tuyang pagkabuhay. Iyan ang pagpahalagata. Dahil kita kang kultura na halimbawa, you're already of age. You better leave the home now. Okay? You are not part of this house anymore. May edad ka na. Okay? So, live your own life. Dahil kita kang kultura. Dahil kita kang practice na iyan. Sagkon magadan kung pwede pa sa nayaw kita nag-iiribahan. Ini ang kayamanan kang kultura ta na sinasabi kong kakusgan ang pamilya kan lambang saro sa tuya. So, no matter how poor, minsan kita mga dukha sa tuyang kayamanan ang sa tuyang pamilya. Asin dyan, nakakakuha ning kahulugan ang sa tuyang pagkatao. Kaya iyan ang sa tuyang pagiging magalang. So, magayon po sige sa mga kaugalian, kultura na dapat ipagpapreserbar asid sa kungunyan dapat buhay na buhay pa talaga siya. Pero Mons Chris, dakol pa kita ni ididiskutir manungod sa pamamahala sa kultura, alagad mahanap buhay po muna kita Mons. Okay, ang sa induman po mga reaksyon na sa samuyang pagbabalik, oras 2:38. An oras hatod sa Indokang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata sa Uno Plus. Kalidad na maaasahan mo. Serbisyong swak sa imo. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong para omang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin baretang agraryo. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, sak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice kat ng manok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Ganisa, Bologna, Skilis at Tortapa. Sabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamak-hatog, sure nakikita ka best. And Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Smile always! Happy Shabbos Lahim, Shabbos Shabbos Lahim, para sa bagong Legazpi, Isha, it's my long race. Happy Shabbos
Okay, balik na po kita digdi sa tuyong programang Lakaw Maghiras taon ning Jubileo digdi po sa DCGB as in inimang po girare si Jenny Balyaran with Monsignor Crispin Bernarte. Mons Chris, may hapot po muna digdi sa tuyong paraan tabay. Sabi digdi, good afternoon po Ate Jen and Mons Chris. Meron ho bang culture, stereotypes or misconceptions na kailangan ma-address especially po sa Catholic? Mons Chris. Igwa kitang mga partikular na mga gawi-gawi o mga kinaugalian na dapat mapakarahay tanganing maging makahulugan ng satuyang kultura. Tandaan niya to, halimbawa, kitang mga Pilipino, magayunon nangyari kan satuya na kinugos ang Kristyanismo. Okay? Because we became a Christianized culture. Bago kang Kristyanismo, iba man so dalagan kan sa tuyang buhay. Okay? There was religiosity. Alagad ano man mga satong sinasamba kang panahon. Pigsasambata, so so kahoy, pigsasambata, so salog. So kung anong hayop. Okay. So, nga ni, yang baga, nahiling ta sa tuyang Ibalong Festival, kung anong mga characters ang mga na yung kan nagduduminar kan sa tuyang panahon kang gapos. Pero ini, bako man ini historical, okay? So, pero may iyan, may pakaumagit kan sa tuyang kultura kang panahon. Alagad salamat kan uminabot ang Kristyanismo, kinugos iyan kan sa tuyang mga ninuno asin sa tuyang kultura na apektaran napakarahay kan mensahe kang Kristyanismo. Okay, ka itong panahon, parte kang kultura, baralusan. Okay? So, iyan nga ni bagay, igwa kan inaapod tang lex talionis. Okay? Ngipon sa ngipon, mata sa mata. Iyo bagang ka ito sa alagad kan uminabot sa kulturang sa Kristyanismo, ang kulturang ini na pakarahay, na ariglan. Kabag upalan ini tama na an eye for an eye, a tooth for a tooth. Kundi ang Kristyanismo nagtukdo sa tuya na magkaminruutan. Kaya tandaan niya to, day mangkiperfectong kultura. Ang lampang kultura, may diferensya, may kaluyahan. Ano man ang diferensyang iyan, ano man ang kaluyahan, ano man ang kakulangan, dapat mahipnuan, mapakarahay, tangani ini makatabang sa pag-uswag kan banwaan. Iyon ang nangyari sa tuya. From our culture, kaito pang panahon, we embraced the Christian message. Ano ang nangyari? We became a Christianized culture. Asingon yan, igwa kita kaining mga ekspresyon na ini na nahiling takasubago sa tuyang kulturang pandukang kultura tang relihiyoso o kaya magalang entero ini mga nanukdanta sa tuyang pag-ako kan mensahe kang Kristyanismo. Ayun, okay. So, para Mons Chris, kumbaga kung may mga misconception or kung may mga pagkalibong sa kultura, importante ba, Mons Chris, yung edukasyon sa pagsabot? Yes. Data paghusgaran ano man ang kultura. Ang kultura ngayang ini kan mga taong ini daing data. Ang kultura kan mga taong ini second class dahil ang kultura iyan ang sarong panduk kang identity kan tao o kang banwaan, kundi anuman ang sa tuyang misconception kayan sabuton ta. Halimbawa, very clear na example, kita mga Kristiyano, kita nag-aako kita kan sakramento kan matrimonyo. Ano ang sakramento kan matrimonyo?
sarong soltero, sarong daraga ang pwedeng mag-inaguman. O kaya pwedeng biyudo, pwedeng biyuda. Bastang ding. Pero may mga kultura dyan na allowed mag-agong kilima. Dahil paghusgahan iyan. Dahil paghusgahan kan sa tuyang Kristiyanong pagtubod, itong bako man na Kristiyano. Okay? So, Yes. dahil kita pwede magtaram, mga daing datang tao iyan. Sala ang gipunindang iyan. Kung gibuot na iyan, sala. Dahil taigwa kita kaining sinusunod na katotohanan. Iyon ang sa itong pagtubod, parte na inikan sa tuyang kultura. So we don't judge a particular culture na inimaraot ini. And we don't believe that our culture is more superior than the other. Kaya halion ta ang misconception, kaipuhan ta ang edukasyon sa kultura. Magayonon ta, binatapos pa sa nabaga so selebrasyon duman sa Baguio, ano pag-apod kay ni partner. So very colorful celebration, pinagbenga, ano yan? Pinagbenga. Kaya, Mhm. festival. Yes, o ano opo. nagkahiling ta duman, puro mga dibahag. Okay? Mhm. Oo. Magayon doon paghilingon. Dahil kita mataram na, o yung kan, kaano uncultured man kaini nga kay mga taong ini na nagkakahiriling so ano sulubot. Pati ang kultura. Okay. Dahil man dumang kimaraot, dahil man dumang indecent exposure. Mhm. Okay? Parte ini kang kultura na sindi nagpakabahag. Okay? Na sinda de imang mga gubing ang pigkagang ki ano yang kwan aniyaon dyan, mga kung anong mga kulintas inda kang ano. So, iyo yan inaputang wealth of culture. Magayunon, magayon paghilingon. Kung kita, diba, kung man sa kultura ta ang paggamit kang bahag, then it will be strange. Kung maralakaw-lakaw kita dyan sa syudad di bahag. Tapos nakabahag. Pero duman sa lugar na ito, normal, as in magayunon, mina-express ng God o minapahayag ng God kang kayamanan kan sa indang kultura. So, pasiring kita sa sa ibang nasyon, mahiling ta na iba man ang mga estilo kang sa indang kan sa indang typical na pagubing. Dahil kita mataram na salakman an pagubing na siring. Parte yan kang kultura. Kaya education kang kultura importante ng God. Tangani ma-appreciate ta ining kaibahan, the distinctness, okay, kan lambang kultura. May kayamanan iyan. Siring na ang kultura ini-expressar man ning sadiring pagtaram o inaapod ng lingwahe. Halimbawa, kita mga Bicolano, yaong kita nagbibikol. Parte yan kan sa tuyang kultura, lingwahe. Na daita pwedeng dahil ta modern times nangunyan, yaong kita sa age of globalization, everything is in English dahil ta panginutang ka itong mga mayayaman na nasyon, mga English-speaking nation. So mataram kita, dahil na pwede kita magbikol. Bako ng uso iyan. Dahil na kaipon ang bikol. Lumang tugtugin na iyan. Suanoy na iyan. Dahil, parte kang kultura ta. Kaya nga ni sa loob naman, mabalik kita sa sa simbahan. Sa loob kan sa tuyang simbahan, bilang nga daw tabi kung pera ang numero kang misang bikol in comparison duman sa misa sa English o Tagalog. Perming, dakul sa Bicol na, tayo na sa tuyang lengguwahe bilang mga Bicolano. This is our own culture. As in, ang kultura ta, ini-expressar, pinapahayag sa paagikan sa diri niya tong tataramon. So, iyan ang kayamanan kang kultura. Mhm. Okay. So, maski pala Mons Chris sa lingwahe pa sa nadakulaon ng bagi sa to na kumbaga magdanay as in pagbantayan ta sa mga pamana na kultura na yaon sa to pag-abot sa lingwahe, sa kinaugalian, as in iba pa po na mga celebration na igwa kita Mons Chris. Halimbawa, ang kultura, so sabi ko, itong mga
palaylay na pandok ang sa tuyang Bicol culture na pinaano ko, hiniras, parte kayan ang lingwahe, parte man kan ang arte. Okay? So, sa tuyang Bicol culture, halimbawa, may mga magayunong kitang musika. So, sa tuyang digdi, pamusuhon sa tuyang probinsya, sa Sarumbangi. I don't know kung igwang, ay, partner pala, taga Santo Domingo. Diyan namundag sa Indoan sa Rumbanggi na dapat Tama po. orgulyo ini ninlambang taga Santo Domingo, orgulyo ini ninlambang Albayano, orgulyo ini ninlambang Bicolano. Beautiful song. Iyan, buhay ang kang kultura. Na dahil kita mataram, dahil ta modernong panahon, kami ngunyan, mga English na kami. So who cares about sa Rumbanggi? Dahil sala iya na paghiling. So, itong mga hobbiness, itong mga kaakian, dapat maedukar sa kayamanan kang kultura tatangani na magkaigwas indaning tabang balanse kan modernong panahon asin kang kayamanan na dara kang kultura, dara kaitong mga nainot sa tuya na hiniras ang kayamanan na iyan. Tanganing mas lalo kitang mamidbidan, tanganing mas lalo kita magkaigwa ning orgulyo sa pagiging sarong Albayano, pagiging sarong Bicolano, pagiging sarong Pilipino. Iyan ang kayamanan kang kultura. Opo. Mons Chris, isingit ko lang, may connection po ini Mons Chris duman sa pagbisa baga. Sabi kini kan texter ta ni 844, na mabalisyahan ko po Mons Chris ngunya na sa modernong kaugalian ng mga kabataan dai na uso ang pagbisa dahil ang gusto ninda beso-beso na. Ano ba yung Mons Chris? Pwede ba yun ipalit sa pagbisa? Ang beso-beso is an expression of love. Ayun. Dahil man nangahulugan tamili nagbibeso-beso dai na magbisa. Magayunon sarong magayunon na nahihiling ko halimbawa sa mga wedding march. Okay? So pagpasok kang mahinot pagasunubyo, masunod sunubya. Sarong pagayuno na feature diyan kan mga wedding coordinators or designers anan sa indang ofisyo. Iyan na pigtatawan iyang kibalyo na nagbibisa sa magurang after na i-despider kan magurang. Asin yaon manggiraray may beso-beso palagad may Mabisa pa. birisa. Okay. Kaya, okay, we can combine both. Okay? Ang beso-beso mga sa tuya naokdan ta iyan sa sa ibang kultura. Okay? Dahil man kimaraot kaya. Kaya nga ni minsan sa termino nahiling ta ng imported beso-beso. Okay? Ano ang beso? Besar, maghadok. Okay? So, kung yung i-translate literally beso-beso is kiss-kiss. Okay? So, nahiling ta na it's an imported idea, imported practice. Magayon na nakaukod kita. Pero di ita pwede na salidahan itong mayaman na ekspresyon kang kultura ta na yung pagbisa. Okay? So, sa Tagalog, pagmano. Yaon ang kayamanan kaya. Nalugod pa man day magtapos. Okay? So, nagbibisa. By the way, nangyayari ini sa tuyang mga simbahan. Pagkatapos kan misa, nagbibirisa. Magbisa sa padi. Mga aki. Isurubol kan mga magurang. Pero daw mga aking ining surubol kan magurang magbisa duman sa mga padi kung nagbibirisa man sa inda. Kaya dapat igwa kitang consistency sa expression kang culture. Kung isubol sa ako, bisanan ngaya dumang ki father. Pero sa inda. Ano do itong aki kung nagbibisa man sa imo na magurang na nagsubol. Kaya dapat consistent kita. Nagpabisa ka duman sa padi dahil tapigturoan so aki on how to express respect duman sa ama sa kalag
dapat ang respetong iyan ginigibo man duman sa amang biological o inang biological. Yes, Kaya opo. consistency kan expression. Okay. Once Chris, sa panahon mo niyan, ano po ang dapat ang tandaan bilang mga Katoliko na sa tuyang kultura, sa mga kinaugalian ta, ito po mga na-mentionar mo mga marhay na pag-uugali, mapreserbar, as in sagkod mo niyan, sagkod sa mga maabot na futuro po, buhay pa po siya. Okay, tangani naman preserbar iyan, de ita pagtapuson, de ita paglingawan. Okay, halimbawa, itong nasambit na po naman kita duman sa mga religious activities, de mang iparaot na in our modern time, ipadagos ining mga activities na nagpo-promote nga di kang inaapod tang BEC, Basic Ecclesial Communities, o sakop sa radit na komunidad ning pagtubod na pararom pa nga ni ini minapayaman pa nga ni ikan mga activities na iyan, like for example itong praying together as a small community of neighbors. Daita iyan ang paglingawan. Bako na nagtitiripon sa nakita dahil tamay party. Okay? Lalong-lalo nang ngunya na panahon kang Kwaresma, ano ang pagirumdum sa tuya ni Jesus na kaburangnan? Man doesn't live on bread alone, but by every word that comes out of the mouth of God. Iyo baga ang pagirumdum sa tuya, kan Domingong timinalikod, iyo tulos nagbuka sa tuyang mensahe. Realidad kan sugot kan tentasyon. Ini ang sarong tentasyon. Asin tinukdoan kita ni Jesus kung paano inilabanan. Kaya dahil kita nagtitiripon sa natanganing maging komunidad dahil ta may karakanan. Dahil ta naimbitaran sa parte. Kundi, nagtitiripon kita tanganing ipagrukyaw ang kamurawayan ng Diyos ipahayag sa ngaran kang pagtubod. Iinian sa tuyang mga BEC, iinian sa tung mga sakop. Kaya ipadagos na iyan. Sa modernong panahon, lugod pa man, daita paghanapan ning kontradiksyon o ning clash na maglaban ining magayunon na kinaugalian sa presenteng mga estilo ning pagkabuhay, kundi hanapon ta ang balanse na ang satong mga holiness kaya day na matukdo ang kambalor kan mga nagpakaaging panahon, kambalor kan mga magurang tangani na sa indang masabutan na kung ano ang kahulugan kaini. Pag masabutan ninda iyan sa tuya sa inda iyan napapagdanayo. O nata halimbawa, makonsuelo ta sa eskwela baga pigigibo man ini pero very occasional sana natataigwang mga presentation like folk dances. Okay? Na mataram kita 2025 na ngunyan dahil naman uso iyan mga bailing iyan Folk precisamente kultura ini ipinapahayag na arte kan mga Pilipino bako sa nang gaya-gaya pag-arog kung ano nangyayari duman sa Amerika human gigibuhon ta bako na iyang kultura may sadiring kayamanan ng satuyang kultura kaya binabalikan sa mga school activities igwa ning mga folk dances o kung anong mga folk activities tanganing ipamidbid sa nasatuya sa mga kaakian ngunyan ang kayamanan kang kulturang ini. Asin, siring man sa nasabi ko na ipag-ugma niya to itong mga ekspresyon ng mga ibang kultura na minapayaman kan sa diri niya tong kultura. Kaya nga ni sa tuyang mga mga aktibidades, sa tuyang mga events, halimbawa may presentation sa mga Igorot, may presentation sa mga Muslim duman sa Mindanao, may mga presentation kung ano pang mga tinubok dyan. Tanganing masabutan ta ang kayamanan kang kultura ninda, asin anuman na mga marayrahay na sa indang kinaugalian, sa tuya man na ma-adapt, asin makadagdag sa kayamanan kan sa diritang kultura. Iwagay ining inaapod sa English na sharing the best practices. So, ang gabos na kultura igwa kang inaapod tang best practices
iyan sa tuyang paghirirasan tama improve mapakarahay kan sa diri niya tong kultura, mas lalong magiging mayaman ang kultura niya. Okay, sabi ni 844, good afternoon po, Mons Chris. Magayonan po ang sa imong paghiras ngunyan. Importante hon po na maipagirumdum lalo na sa mga kabataan ang kultura, lalo na po ka mga gugurang. Ayun, yes po. Kaya naman, sabi nga, buhayon ta ang sa tuyang culture, pag-adalan ta and sambuton, sabi nga ni po ni Mons Chris. Pero Mons, inabot na po kita ning oras, ning pamamaaram, dahil na po ako ning kahaputan. Unless may nalingawan pa po ako, Mons Chris, sa ibang mensahe, go ahead po. So, sa tuya na pagdanayon ang sa tuyang kultura. Asin, tandaan niya to, ang sa tuyang pagtubod, iyo ang mapakarahay kang kulturang ini tangani maging mas makahulugan para sa tuya. So let the Christian message dominate our own culture, tangani mas lalo ining magkaigwaning marayrahay na ekspresyon para sa tuya, Gabos. Good afternoon. Okay, hello muna kay Bing Buen Boris. Good afternoon daan si Jehu Datu. Nasin sa iba pa po ng mga nakatutok. Thank you so much po ang mga rayaon sa indang harong siringman ang mga nakaantabay via Facebook Live. Daimi na po kamo masaro-saro. Alagad hagad mini Mons Chris na sa masunod na Biyernes, alas 2 sagkod alas 3, 21 na po sa masunod na Biyernes, mag-iribahan po girari kita. Mons Chris, thank you so much po sa paghiras. Ngayon na pagkahapon, nakaibata sa lado technical si Kuya John Napoles, sa IT si Jerome Martinez, asin si Shara Leron, siringman ang mga pag-iribata sa Cat College si Ernesto Bravo. Ini po si Jenny Matthew Balyaran. Ini si Monsignor Chris Bernarte Jr. Kami po minapaabot ng dakulang pasasalamat. Ini po ang programang Lakaw Maghiras. Sa inyong nahinanyong ang programang Lakaw Maghiras Year 4 sa DZGB. Abagan kiraray sa masunod na Biyernes at sa pang edisyon kan programang Lakaw Maghiras Year 4 taon kan pamamahala sa Diocese kan Legazpi. Digdig sa DZGB. Always number 1. Always at your service.